Mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Bonswar, bonswar. Alor, Radio 230, 230. Est-ce que vous êtes là? Yes. Radio 230. Voilà. Donc, bonsoir, bonsoir la famille, bonsoir à tout le monde. Ravi, ravi de vous retrouver, ravi comme tous les jeudis, jeudi, donc, nou arive, nou arive, nou ariv enn tipe dan tar avek lapli, avek tou. E ena siklonn Lafrans, zot, ena siklonn Lafrans, zot pa krwar sa? Krwar pa krwar, krwar, ala la, ala zafer, ala mo friz. Eh, c'est pas vrai ça. Donc, nou get enn kou, si mo kapav, zot trouve ki mo'nn friz la. Donk, la, ena enn mari problem la. Donk, nou gete si nou resi repar sa. Donk, oi, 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 zot trouv sa. Donk, inn friz. Mo pa kone si zot trouve, zot trouve ke sa, sa inn aret koumsa mem. Donk, mo pa kone si zot tann mwa, eski zot tann mwa? Eski zot tann mwa? Wi, donk, be, mwa, mo'nn al gagn enn sousi parski kamera nepli on. Donk, mo nepli ena zimaz, ena enn pake dimoun, me mo dezole, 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 la, je sais pas quoi faire parski Gennevilliers, me la, mo limaz inn friz. Eski zot trouv, eski zot kapav dir mwa si zot trouv limaz inn friz? Mo al get enn kout lor soz, lor Facebook la. Be, Facebook, effectivement, image vient de friser la. Non, mo pa kapav kontign koumsa, malerezman. Donk, sa inn friz koumsa. Mo pou bizin revinn get zot la. 2 segonn, hein. Donn mwa 2 minit, mo revini, parski li pa normal sa. Mo pou relans li koumsa mem la, hein. Res par la mem, pa bouze la, deswit.